Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy telewidzowie, miesiąc kwiecień powoli dobiega końca. Dzisiejszej niedzieli, uczestnicząc w liturgii mszy świętej, będziemy wsłuchiwali się w fragment Ewangelii według świętego Jana z 15 rozdziału. Pozwólcie, że przytoczę fragment. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Wytrwajcie we mnie, a ja będę trwał w was. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Moi drodzy, kiedy przeżywaliśmy dzień narodzin, cieszyli się najbliżsi, mama, tata, rodzeństwo. Ale przed nami był drugi dzień narodzin, dzień, który datuje się jako dzień naszego chrztu. To właśnie wtedy, przez sakrament chrztu, zostaliśmy włączeni w tajemnicze ciało Jezusa Chrystusa. Zostaliśmy włączeni w Jego Kościół. To właśnie wtedy każdy z nas otrzymał obowiązek życia miłością. Jeżeli tak można powiedzieć, obowiązek. Bo przecież żyć miłością to dawać szczęście światu, to czerpać szczęście z tego świata. Kiedy człowiek kocha i jest kochany, wtedy jest szczęśliwy. Jezus Chrystus porównuje nas do tego, że wszyscy stanowimy jeden winny krzew. I w tym winnym krzewie, kiedy ktoś nie przynosi owoców, zostaje odcięty i wyrzucony. Oby każdy z nas przynosił owoce miłości, oby każdy z nas miał świadomość swoich darów, talentów, które może wykorzystać, oby nikt z nas nie był owym fragmentem krzewu winoroślego, który zostaje odcięty i zostaje wyrzucony w ogień nieugaszony. Być winnym krzewem, to z tym winnym krzewem przynosić owoce miłości. Pozwalam życzyć sobie tego i wam, i sobie w codziennym życiu. Wszystkiego dobrego w tą dzisiejszą niedzielę. Szczęść Boże!